et je t'ai rendu fou. Tu étais complètement enamoré, mais je ne l'ai jamais su. Je n'ai jamais su que tu as eu besoin de mon amour. Si j'avais su que tu étais sérieusement amoureux de moi, je ne t'aurais pas ignoré. Au début, quand nous étions ensemble, ta présence, tes yeux m'empouraient, et j'ai développé une addiction. J'étais dépendant de ton obéissance. Nous étions inséparables. Tu ferais tout ce que je demande, n'importe quoi. Tu m'as aimé, j'ai aimé tes actions, et je t'ai rendu fou. Mon premier souvenir de toi était à la place. Je n'oublierai jamais ce moment, mais ce n'est pas parce que tu as attiré l'attention, c'est parce que j'ai attiré l'attention. Je conversais avec un groupe de plusieurs amis, et tu nous as approchés d'un groupe. Je croyais que tu connaissais quelqu'un avec qui je conversais, mais ça n'était plus important. Du moment que tu m'approchais, tu ne pouvais pas cesser de me fixer. Tu avais l'air de quelqu'un louche. Quand quelques amis sont sortis et nous étions presque toutes seules, tu m'as parlé. J'allais créer quelques excuses pour sortir, mais avant que j'aie pu prononcer cette excuse, tu m'as demandé si je voudrais aller au café avec toi. J'ai dû rejeter cette offre, mais tu avais offert de payer pour mon café. Et comment est-ce qu'on peut rejeter les choses gratuites? Donc, nous sommes allés au café. Nous conversions depuis 3 heures, mais ce n'était pas vraiment une conversation. C'était un monologue. Tu me demandais des questions et des questions et des questions. Après quelques heures, j'avais oublié ton bizarre regard fixe. Tout ce qui m'importait était mon monologue. Ma propre voix nous avait hypnotisés. J'étais défoncé de ton attention et tu aimais être ma drogue, mais tu n'étais que quelque chose que j'utiliserais. Pendant 3 heures, tu m'aimais déjà et je t'ai rendu fou. Après ce jour-là, nous sommes devenus inséparables. J'ai fait ce que j'ai voulu faire et tu m'as suivi. Tu étais mon chien. J'avais le pouvoir et j'aimais ce pouvoir. Tu gaspillerais ton argent, tu perdrais ton temps et tu gaspillerais ton amour sans résultat. J'étais ton Dieu en assoyant sur mon trône et tes offrandes ne me plaisaient jamais. Tu n'arrêtais jamais d'essayer de me plaire. Je n'avais pas de connexion avec toi. Ton esprit avait créé une relation entre nous. Je présumais que notre relation n'était pas juste, mais je n'avais aucune idée que j'étais le sang dans ta vie. Nous étions petits amis depuis 6 mois quand je me suis rendu compte que j'avais fait quelque chose de terrible, quelque chose qui te détruirait. Pendant ce jour, notre conversation m'a fait comprendre ton amour, et je t'ai rendu fou. Nous sommes allés à mon restaurant favori, bien sûr, mais nous ne sommes pas allés à notre table régulière. Le serveur nous a amenés à une table avec un autre couple qui était beaucoup plus vieux. Je ne savais pas ce que j'ai dû penser, mais tout d'un coup, je me suis rendu compte que j'allais faire la connaissance de tes parents. Tes parents étaient ravis de me connaître. Ils disaient qu'ils savaient déjà beaucoup de ma vie. Je n'avais jamais mentionné à mes parents que tu existais. À ce moment, je savais que je t'avais rendu fou. J'avais rencontré tes parents. Ils m'adoraient, tu étais attaché à moi, et je t'avais rendu fou. Après ce dîner, je savais qu'il fallait que je termine notre relation, mais tu étais ma drogue, et un drogué ne peut pas facilement quitter sa drogue de choix. Il fallait dire quelques petits mots, mais je n'ai pas pu oublier tous les avantages de notre relation. Ces avantages étaient les vrais bénéficiaires de mon amour. Si je ne pouvais pas oublier mes avantages, j'allais les enlever de ma vie. Sans ces distractions, je pourrais te dire la vérité. Donc, nous avons fait plusieurs rendez-vous sans dépenser ni $1. Pour lui, il semblait que je me sentais coupable parce qu'il avait gaspillé beaucoup d'argent pour moi. Mais ces rendez-vous étaient ma petite expérience. J'ai commencé un journal intime pour documenter les rendez-vous et mes sentiments compliqués. Au début, les cadeaux m'ont manqué, mais éventuellement,
Je commençais à voir l'homme qui m'adorait au point qu'il m'a donné ces cadeaux somptueux. J'ai vu un homme honnête, un homme sincère, un homme qui m'aimait. J'étais sûr que tu étais mon homme parfait. Tu m'avais rendu fou. Pour célébrer la fin de ma petite expérience et mon amour retrouvé, je t'avais invité chez moi pour te cuisiner le dîner. Nous nous sommes assis sur le sofa en regardant un film quand je me suis rendu compte que j'ai oublié le dîner dans le four. Tu as voulu me surprendre, donc, après que je suis allé à la cuisine, tu es allé dans ma chambre pour la décorer avec des roses et des bougies. Quand tu es entré dans ma chambre, il y avait un livre sur mon lit. Tu étais curieux, et pour cela, tu as lu le livre. Ce livre était mon journal intime. Tu as lu mes sentiments douteux, mon expérience et mes notes presque scientifiques concernant toi. Tu savais que pendant plusieurs mois, je ne t'aimais pas vraiment. Tu savais que tu avais aimé un homme qui n'aimait que les cadeaux et l'attention. Je suis retourné de la cuisine avant que tu aies lu mes sentiments actuels. Tu étais détruit. Tu as pensé, va-t'en, il ne te mérite pas, mais ton cœur t'a dit, pardonne-lui, il est la mort de ta vie. Tu es parti avant que j'aie pu expliquer. Je t'avais rendu fou, et je n'allais jamais pouvoir changer cela. Bien que je t'ai rendu fou, tu m'avais rendu fou aussi. Je me changeais d'avis. J'ai appris à t'aimer. J'ai essayé de t'aimer, et j'ai réussi. Nous étions une pagaille. Nous nous sommes aimés, mais quand je suis devenu certain de mon amour pour toi, mon stupide journal intime t'a fait croire que tu ne m'as jamais importé. Nous étions complètement fous, et j'étais coupable. J'étais choqué. Je venais de perdre l'amour de ma vie, et c'était à cause de ma faute. Il fallait que je fasse quelque chose. Ma nouvelle mission était de te persuader de retourner à moi. La prochaine chose que j'ai dû faire était de t'expliquer que je t'aime maintenant. Quoique je t'ai utilisé au début, je comprends maintenant que tu es l'amour de ma vie. Je suis resté chez moi ce soir en pleurant, mais j'allais chez toi le prochain jour. Mais quand je suis allé chez toi, quelque chose s'est passé qui m'a affecté pour toute ma vie. Je suis allé chez toi à 6h30. J'y suis arrivé avant que tu sois retourné du travail. J'avais une clé. J'avais cuisiné le dîner pour que tu n'aies été trop fâché. Du poulet frit avec des frites. Tu aimais manger comme un enfant. Tu devais revenir à 7h30, mais il était 8h déjà. 2 heures ont passé, et tu n'es pas toujours arrivé. J'ai dû partir et retourner le prochain jour pour essayer une autre fois, mais je t'aimais trop. Je n'ai pas pu partir. À 10h, enfin tu es revenu. Cela a été quand tu m'as cassé le cœur. Quand tu es revenu, tu n'étais pas toute seule. Tu es venu avec un homme. J'étais découragé, mais surtout, je savais que nous avons été finis. Tu étais retourné d'un rendez-vous. Un jour sans moi, et tu as pu trouver un autre homme pour me replacer. Tu m'avais oublié en une nuit. Seulement une nuit, et tu étais prêt à trouver ton prochain amour. J'étais en ruine. Tu m'as traité comme je t'avais traité, comme un objet remplaçable, mais il était évident que tu n'allais jamais changer d'avis. Nous avons changé de rôle, et notre rupture n'était que ce que j'avais mérité. Au final, j'étais célibataire contre ma volonté, et tandis que tu es un bonhomme,
Tu as passé un meilleur mec. Je t'ai rendu fou, tu m'as rendu fou. Mais enfin, je suis solitaire.